Аилацәажәара аартуа Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иҳәеит амшцәгьа иҟалаз аекономика имаҷымкәа аԥхасҭа шанаҭаз. Анаҩс аҭыԥқәа рҟны аҭагылазаашьа зеиԥшроу еиҭарҳәеит араионқәеи ақалақьқәеи рхадацәеи аминистрцәеи. Иазгәаҭан Гагра араион аҟны аԥша ишахнашәаз аҩнеихагылақәа руак ахыб, иара убасгьы аԥхасҭа аҭан даҽа нхарҭа ҩнык. Аҵлақәа рныҳалеит амҩаду. Гәдоуҭа араион аҿы еиҳарак амшцәгьа аԥхасҭа ҟанаҵеит Лыхни Аҷандари ақыҭақәа рҿы. Аԥхасҭа рыҭоуп анхарҭа ҩнқәа 46. Араион аҟны афымца лашара ахьыҟам аҭыԥқәа маҷым. Амшцәгьа зегь раасҭа аԥхасҭа ҟанаҵеит уҳәар алшоит Аҟәа. Аҩнеихагыла дуқәа рхыб рыхнахит аԥша, икаҳаит аҵлақәа, афымца мҩангагақәа, атроллеибус ныҟәызго ацәаҳәақәа. Ашколқәа 15 рахьтә 10 рхыб аԥхасҭа ҭоуп. Амшцәгьа ашьҭахь ақалақь арыцқьаразы аусурақәа нап дыркын. Ари аус аҟны ацхыраара ӷәӷәа ҟарҵеит аҭагылазаашьа ҷыдеи атәылахьчареи рминистррақәа рхаҭарнакцәа. Аҟәа араион аҿы аԥша 780 метр ԥшьыркца аҩнқәа рхыб рыхнахит. Гәылрыԥшь араион аҿы аԥхасҭа рыҭан анхарҭа ҩнқәа 13, иара убасгьы аҩнеихагылақәа рхыб рыхнахит аԥша. Амшцәгьа Тҟәарчали Гали рацәак аԥхасҭа ҟанамҵеит. Уажәы аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра ахаҭарнакцәа аус шыруц ируеит. Амшцәгьа аԥхасҭа ҟанаҵеит убасгьы ақалақьқәа Пицундеи Афон Ҿыци рҟны. Амшцәгьақәа раан афымца лашара аныцәа ахәышәтәырҭақәа рҟны аус руан агенераторқәа. Аԥсны Ахада ақалақьқәеи араионқәеи рнапхгаҩцәа рнапы ианиҵеит аԥхасҭа шаҟа ыҟоу шьақәдыргыларц, анаҩс арыцҳара иақәшәаз ауааԥсыра афинанстә цхыраара рзыҟарҵарц аҳәынҭқарра иахьынӡазалшо ала. Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит ари аус аҟны Аԥсны Ахада ирезервтә фонд аҟнытә аԥара шоужьхо. Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб иазгәеиҭеит амшцәгьа ахҟьаԥҟьақәа раԥырҟәҟәааразы ареспубликатә штаб аиҿкаара аҭахым ҳәа ишиԥхьаӡо, избанзар азҵаарақәа зегьы лассы ирыӡбартә аҭагылазаашьа ыҟоуп. Иазгәаҭатәуп аԥхасҭа амҽхак зеиԥшроу ашьақәыргыларазы араионқәеи ақалақьқәеи рхадарақәа рыҟны ишаԥҵахо акомиссиақәа. Аԥхасҭа зауз зегьы уи ашҟа арзаҳалқәа наргарц рылшоит. Мчыбжьык иалагӡаны араионқәеи ақалақьқәеи рхадацәа еиқәдыршәароуп амш бааԥс иҟанаҵаз аԥхасҭазы алкаақәа. Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит ари амчыбжь азы араионқәеи ақыҭақәеи рышҟа иарбаз аныҟәарақәа шаанкылахо, избанзар аҩашаҽны аиҳабыра реилазаара алахәылацәа Москваҟа ицоит аекономикатәи афинанстәи зҵаарақәа рзы аицәажәарақәа рымҩаԥгаразы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.